wabarakatuh. Saya Rosbi Rosmaya Hartati dari tingkat 2A Prodi D3 Keperawatan Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Pada video kali ini saya akan menampilkan sebuah video yaitu fisioterapi dada dan batuk efektif kepada pasien dengan gangguan sistem pernapasan. Video ini dibuat untuk memenuhi tugas praktik klinik keperawatan medika bedah 1. Langsung saja ke videonya. Assalamualaikum. Salam. Selamat pagi, Bu. Pagi. Ibu boleh tahu dengan Ibu siapa, Bu? Ibu Ina. Ibu Ina yang usianya 25 tahun, benar, Bu? Ya benar. Dari Pademangan ya, Bu? Ya benar. Baik, Bu, perkenalkan saya Ketua Rosbi dari Poltekkes Tasikmalaya. Pada pagi hari ini saya dinas pagi dari pukul 7 sampai pukul 2 siang. Berdasarkan catatan keperawatan, Ibu hari ini akan dilakukan tindakan relaksasi napas dalam dan batuk efektif ya, Bu ya? Dan juga fisioterapi dada ya, Bu ya. Tujuannya untuk membantu Ibu mengeluarkan sekret karena Ibu mengeluh susah mengeluarkan sekret, benar, Bu? Ya betul, Sos. Ya. Prosedurnya nanti saya akan menginstruksikan Ibu untuk tarik nafas, keluarkan Bu ya. Dan juga nanti saya akan memfisioterapi dada Ibu di bagian belakang ya, Bu ya. Ya. Waktunya kurang lebih 15 sampai 20 menit. Apakah Ibu bersedia? Ya bersedia. Apakah ada yang ingin terlebih dahulu, Bu? Tidak ada, Sos. Baik, Bu, kalau begitu saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu. Ya silakan. Untuk sampiran. Ibu semalam bagaimana tidurnya, Bu? Nyenyak, Bu? Kurang soalnya masih ada dahak dan terasa juga sakit. Ini sama keluarga, Bu? Ya. Ibu, untuk sekarang saya periksa dulu di alas kotak dulu ya, Bu ya. Ya. Benar ya, Bu ya, ada penumpukan sekret di kedua apik Ibu. Ibu, untuk sekarang Ibu bisa duduk, Bu? Di sini. Duduk, Ibu. Terus, Bu, untuk sekarang tarik nafas dalam dulu ya, Bu ya. Ibu coba tarik nafas, Bu. Tahan, keluarkan. Tarik nafas. Tahan, keluarkan. Tarik nafas. Tahan, keluarkan. Ibu, untuk sekarang saya akan memfisioterapi dada Ibu di bagian belakang ya, Bu ya. Napasnya seperti tadi ya, Bu ya. Oke, Bu ya, saya harus seperti Bu, sekarang saya akan memfisioterapi dada Ibu ya, Bu. Ibu, saya akan memperkusi ya, Bu ya. Ibu, sekarang saya akan menggetarkan ya, Bu ya. Ibu tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Lagi ya, Bu ya. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Tarik nafas, keluarkan. Sudah nyaman, Bu? Ya sudah.
keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, bantukan Bu. Masih mau Bu? Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, keluarkan. Tarik nafas, tahan, bantukan Bu. Sudah Bu? Sudah. Bu, sekarang bisa ngomong dulu. Bu bisa berdiri apa? Bentar ya Bu ya, saya seperti kemarin. Alhamdulillah Bu, sefatnya sudah berkurang ya Bu ya. Bentar ya Bu ya, saya buka sama dulu, sama dulu. Silahkan. Alhamdulillah Ibu, tindakannya sudah selesai. Bagaimana Bu sekarang perasaannya Bu? Ya, merasa lebih enak, nyaman gitu. Masih sesak Bu? Kalau sesak masih, cuma kalau sakit udah sedikit. Alhamdulillah ya Bu ya. Ibu bisa mencobanya lagi dengan keluarga Ibu ya Bu ya. Baik Bu, kalau begitu saya akan kembali ke ruang perawat. Bila Ibu memerlukan saya, Ibu bisa meminta tolong keluarga Ibu untuk memanggil saya di ruang perawat. Nanti saya akan kembali lagi ke sini kira-kira pukul 12 siang untuk memberikan Ibu makan ya Bu ya. Ya, Kalau begitu, selamat beristirahat. Semoga lekas sembuh ya Bu ya. ya. Assalamualaikum. Salam, terima kasih Bu. Ya, perawat membuka sampiran. Sekian video tindakan fisioterapi dada dan batuk efektif yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf bila banyak kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.